los dos primeros poemas son con ese tema. Entonces, el primero se llama La tierra llora por los hijos que no volverán. Dice, hijo de la miseria, porque así te han hecho. Vives en la extrema pobreza, comes migajas y dolor. Cada noche despiertas con disparos, goteras y frío. ¿Vale la pena el esfuerzo? Sé que extrañas el ruido del viento amigo, de los patos, los trailers, las gallinas y comer del cariño de los tuyos sin temor al mañana. El empobrecimiento te obliga una vez más a emigrar a la casa de tus parientes en la capital, en la población, en la vega, en la cárcel. Vas lleno de ilusión y con los zapatos sucios. Si te dan trabajo será en la construcción, en una panadería, pero jamás permitirán que vueles, pues los ángeles tienen otro color. En los bloques solo se aspira pobreza, y de la peor. ¿Qué haces lejos de tu tierra? El cemento inundado de los pasajes no tiene el mismo olor amado de la madre que espera. La gente no te entiende, y debes ocultar lo más profundo que hay en ti. ¿Qué te han hecho, Peñi? Sumiso y humillado. Dime si eso es mejor. ¿Dónde está tu orgullo? En la comunidad dicen que te has ido a Santiago a estudiar, pero lo más probable es que no vuelvas. No es la riqueza material la que te ha doblado, no es tu fuerza la que ha fallado, sino tu dependencia por el humano. Despojado de mapuche realizados en tierras, hoy no te puedes desarrollar. A cierta forma de empobrecimiento hoy te obliga a migrar, y la tierra llora por los hijos que no volverán. Bueno, ese es el primer poema, también lo escribí porque gran parte de mi familia migró en un momento a Santiago. Y bueno, por suerte algunos volvieron, otros se quedaron por allá, otros murieron por allá. Y entonces, bueno, el siguiente poema tiene que ver con una experiencia que yo viví, porque yo crecí gran parte de mi vida y viví en Temuco, en Padre Las Casas. Y un día llegó al barrio donde vivíamos un par de mujeres que nosotros conocimos con el tiempo, porque nos juntábamos en la esquina también, éramos maldadosas. Y bueno, estas muchachas trabajaban en la noche. Las venía a buscar un auto, durante el día no se veían. Y con el tiempo, cuando las fuimos conociendo, supimos que una se llamaba, o tenía de apellido, Melinao. No recuerdo el nombre. Entonces yo escribí este poema en base a esa historia, o como yo vi la historia de la chica Melinao. Y el poema se llama así. Entonces esta es la chica Melinao. Hoy temprano desperté en la mañana y el olor a soledad rondaba mi ventana. 6 de la mañana, la chica Melinao en la esquina embarazada. Su sueldo varía según miércoles o fin de semana. Los feriados por lo general no se le ve. Cuentan que ya no celebra los Huachipancos, porque su familia se avergüenza de volverla a ver. Ella tenía sueños y estaba cansada de su vida en el loft. Quería ser independiente y tener una vida más allá del matrimonio. A ella le molestaba el barro, el frío y tener que levantarse en la mañana a alimentar los chanchos. Cuando había visita ya no hablaba, pero tenía que estar cerca del padre para llenarle el mate. Sola, lejos de la vida. La chica Melinao es fuerte, duerme en el día y de noche un taxi la viene a buscar. No conoce el amor y mañana hará un aborto, pues sabe que en su vida la comida no alcanza para dos. No alcanza. La frontera. Vengo de la ciudad conocida como La Frontera, donde un día el enemigo cabalgó para matarme y destruir lo que me tomó siglos construir. El Conungüero tiene muchas historias que ya nadie escucha, y las calles van llenas de temor, odio y rencor. Vengo de la ciudad conocida como La Frontera, donde cada mañana mi gente camina cabizbaja y se aglomera en las poblaciones más marginales esperando ver salir el sol. Nadie puede negar que aquí todos saben lo que pasó, pero es mejor callarlo. Los indios. Vengo de la ciudad conocida como La Frontera, donde las micros rurales traen vegetales frescos de las huertas heridas y las calles se apellidan Balmaceda y no Quilapán. A veces la vida es dura y sé que tomará generaciones reparar las relaciones, pues el daño histórico va marcado en nuestra piel y la memoria genética se acelera cada instante. Vengo de la ciudad conocida como La Frontera, donde las escuelas se ríen de mí y todo lo establecido busca borrar el rastro de mi existencia. Parado bajo la lluvia pienso en el ayer para rescatar el futuro, pues no estoy dispuesto a caer.
Vengo de la ciudad conocida como la frontera, entre lo que viene y lo que está, entre la resistencia y el ayer, en donde se embarrota por luchar, y la civilización no es más que un cuento a contar. Entre la libertad y la muerte, hoy arde mi vida como lo he hecho siempre, porque yo soy de esta tierra, hijo de su vientre. Vengo de la ciudad conocida como la frontera, donde mañana mis sueños serán, y estaré dispuesto a cambiar la realidad. He tirado ya más de 1000 piedras a los ríos y no logro comprender el porqué. Mi corazón duele como nunca y este es mi lugar. Sí, este es mi lugar y aquí mando yo mierda. Para empezar, este poema yo quiero dedicárselo al último Daniel Mendoza Goyego. Ñuque Mapu, Tuque Huichá. Guerreros de la madre tierra, y ha quedado a la espera en la primera línea de la voz clandestina que llama el avance, sin considerar ni una sola vez la duda, con el corazón limpio y latiendo. Este es un epígrafe de mi hermano Emilio Guaquín. Con el abrir de los ojos de la mañana viajaron las noticias. El tiempo ensangrentado deja caer sus manos sobre el mar de lágrimas reunidas en el espacio. Del Gulumapu al Palmapu lanzan golondrinas y alumbran con sus antorchas la llegada de un nuevo huechafe. Alec Lemun, Marichihueo, Matías Catrileo, Marichihueo. Y el Winca se esconde bajo las normas del poder, 1000 veces vendido y 1000 veces comprado. En el ciclo que se repite en el mismo año, en el mismo mes, en el mismo día, que sus pasos exudan traición. Se llama Sobredosis. Es un epígrafe de Los Muertos de Cristo. Abre los ojos, busca la claridad, rompiendo el espejismo de esta falsa realidad. La miel, cánsate y abúrrete de sentarte todos los días a desayunar silencio y almorzar inercia. La miel, crece su alteza de vergüenza, coronado de reina en los campos y la calle de esta isla. Y cuando la noche cae sobre su mejilla, va de fiesta en fiesta. La miel, no seas cómplice del asesinato de tu conciencia y no calles cuando tu vecino se intoxique de sobredosis de Conadi. La miel, despierta, despierta, despierta. Un jote te está succionando las neuronas. Esto se llama Compuyanacona, para todos los traidores. Quiñe. Sus voces suenan menos que su bolsillo. Regresan cada vez que el señor Peso lo visita en su cuenta de ahorro. Son felices y comen perdices, con una ensalada de palabras, bien surtidas y bien adornadas, que le llena el estómago. Cula. A la vuelta de la esquina se prostituyen en la cama de la injusticia, donde suelen ir a sepultar sus ideales, que vendieron sus almas al sistema que estranguló su historia. Esto es cuando las salmoneras de allá de la isla estaban en su auge y mataban muchos lobos marinos, y un día fui a una playa en Huicha, que ahí vive mi gente, vi un lobo marino muerto y como que me llegó al piuque directo, no sé, ver eso. Se llama A las salmoneras de la Futahuapichilhue. Se apagaron las velas de la ciudad y se descolgaron de sus paredes la gran dama la muerte, mientras en el aire estallaron una bala, 2 balas, 3 balas, y así las playas de Chilhue recibirán en su vientre a los lobos marinos más allá del sol, más allá de la luna, y otros deberán refugiarse en el corazón indomable. Y para terminar, esto es para los señores eucaliptos, deshidratándole la vida. Ya no corre más agua por estas tierras. Esos gigantes verdes egoístas, mandados por el afuerino invasor, se la tragaron. Ellos se hacen más fuertes, recomiéndole el espíritu a los habitantes ancestrales. Gracias.